by lamsogo tini iseng kaitini kok no kisisa joran nawi one shop lai piana tini ni one shop lai jak nai je ang to mani one shop mani ke kaitorbai swnamgjak bororokni laibuma English by ke dispensational periods kaitor borok mungsa snaya sanina botongu tei paithagu bonu tongnai mungsa cengya khosakang botongu bebak paibani yagolo bonu tongnai ke bible kabangma mohai kok samuni chenglugo ke bible chengnai ni kangke chenglugo pilas kang borok snamjak nai adam by ibi borok kaitoni kok nalia kaitoni kok naya ngma bai borok iden thaibongo matonglia aru ni reklai ro hojaka te borok busthumjaka ke borok busthumjak mani karon ungka borok kaitoni kok naya tasadi ni sajak mani ubuthaino sama ni bagai sumsok ni bagai borok reklai ro hojaka ke kaitor jepro borok munishoni sumsok kusugo kawi bungu apronke kaitor borok no busthum ke chengnugo kaitor borok no pilas kang ni borok no busthumka boni yagolo haini hai nowa ni jorawo bebak no sokomoy kibika nowa by nowa ni nukhung ni borok kaisa siapro thangsiu ke omo haina tau ni jorawo bo kaitor busthumnai mane je bono poito klayarok no kaitor busthumnai ke boni yagolo 7 বছর কষ্ট দেখতো আর কাইতো বড় বুঝতো নাই বনি ইয়াগুলো ও মল বাইকে পাই নাই আর্মাগেদনো চবা কতর মা বাই আও পাই নাই বনি ইয়াগুলো মিলেনিয়াম কিংডম বা 1000 বছর কাইতো রাজত্ব চাপাই নাই কেন ও সংসার পাই নাই ওমাইকে কাইতোনি বড় মুনি সনতই কাইতোনি তোমার স্নামজাক বা one sokjak ba chapjak nge phai ni boro tui no jeng tini one sok laina nge nirok oro screen ang puno kana oro nubai kana pilas kang mall no hongke okay kaito mungsa sengya ko skang no botongu te pai mani bo bonu tongnai ba bong kha mol brum brum ni eternity to eternity ge pilas kang ni mol bono adam ni chimi romdi abraham jora abono senghono age of conscience kok brok ba inge tamanai bibek ni mol ngya ba apro mungsa kerong krei borok bkhawo omo hamya nei one sokui khlai kang ke na borok busthumjak mane borok ni one sok ma bai ge abraham ni chimi jesus christo ni jora ke age of the law nge ka chosen people kaitor kerong roi israel no kerong roka israel no sayui na kha chongui na kha borok no kerong roka kerong sama hai ke borok tong kha ke kaitor borok no মানে হামারি রই দঙ্গ কেরং সামাতই বরক দঙ্গিয়াকে কাইতো বেবর বুঝতুম যাক কে অমহাই বরক নি মল ফাই তব আদম নি মল আব্রাহাম নি মল তব যিশু খ্রিস্ট জরা কে যিশু খ্রিস্ট নি থইমানি যিশু খ্রিস্ট নি চিমি নি রমস্তি বনি চিমি তব যে যিশু খ্রিস্ট kifil wani jora bongke tamanai gentile rok ni mol ngia keba khayok ma mol ngia keba mothani mol ngia keba pholakathani jora nei humjago okay tabo or jaga na motha ungu church ungu nge kubun dofani boro rok muthangjak jisu ni chimi jisu tesa kifil nai jora bo kifil wani jora ke boni yagulo tomang nai bo kipil prongke bono poito khlai sok nai ba motha no bo tisai tlang nai motha mane tabu bono poito khlai
nai borok rok kuthung laibani bono motha o girja nok building kotoma boya motha mane ne bono poito khlainai rok koni kotha pano kuthung laikya bono motha nge u motha no ba bono poito khlainai rok no jisu christo phai bo nok barok ke tlang thangnai bono no hono rapture nge tabok sengnuka age of conscience ni mol nge kerong ni mol tabok kharyokma mol angya khaba church mol angya khaba phola ka thani joran ya khaba amon ho kubun do phani jora kubun do pha u jora wo muthang jaknai nge jisu christo no baro ke phai tumangnai bo bono poito khlai tongnai rokno bo tisawit langnai sengobno first Thessalonians chapter 4 verse 16 by 17 no jeng kaha keno boni rok pori ni mana hai note khaidi first Thessalonians chapter 4 verse 16 by 17 pilas kan bono poito khlai thrijak borok rokno bo hakoni tisanai bono yagulo je bono poito khlai thrijak khorok kathang tongnai rokno boro bo jisu christo decide langnai amno tomangnai second coming bo ho yakaba rapture bo ge boni yagulo ke tomangnai 7-year tribulation mane 7 bosor kosto tekto ge bible sawo kabangma borok obno bul busiwo 7 bosor tekto obo hai kosto tekto jibono ubo ngyako ulobote ngya ngya nai ulobote om hai phayang nai om hai jora sokhainai niso jeng Matthew 24 awon ai kenogo ge kabangma borok Revelation chapter 7 chapter 13 rokno bul busiwo haibana angnerokno srai ke sanai kini jindro kam ke busi mana 7-year tribulation mane 7 bosor kosto tekto jisu nok baroke phaye bono poito khlairai rono tlangmani yagulo ge bono poito khlaini ro orono kasai boybaksa nok baroke tlang thangjaknai jisu oro hawi yapri roya nok baroke jbor tlangai tisawi tlangna enge u 7 bosor tekto o bible ni mote abo bisitha khaksa ngai nge aprotomang nai pilas kang bisitha khaksa wo soitan antichrist bo raja chanai bo tomanai bo synagogue nge khaba jews rokni mondiro bo achoknai nge bonono christo ni borok wansogoi tomanai worship khlainai puja khlainai haibano uloke 3 bosorni ba bisitha khaksani pai thakdigi ke borok sinai baiki sinai mole oros baiki sinai borok baiki sinai mole o omo tomanai sacrifice khlaimani muira thamani no pilaska pathakronai ma khlaidi ang sinai piaba jews rongke boso brung no bisi brung ni borok muira thak nge te bisi thang khaksa boni yagulo phainai bo te bisi thang khaksa yagulo onke te tongwani moton liya belai kne kosto tekto aro rozak nai soitan borok rok no boni borok snamani bagai 666 number ronai 666 number naya borok bo byPastorKhatungJamatia ya phalibima ya okay je nanai ge boni borok nai ge boje tongthayo no borok mathanai mane soitani borok boni yagulo jisu christo haine hai bono poito khlaini rono tisai tlangmani yagulo ulo 7 bosor kosto tektoni pai thak go hongke bo u botlang thangmani borok rok motha rok bai bo ongkhai phepine boni yagulo tamanai millennium kingdom mane na 1000 bosor 1000 bosor bo o sangsar ro tongnai o sangsar no bo katal ke snamnai iden thaiblang haike snam phinai aro bible jeng kaha ke nugo revelation of jeng nugo revelation chapter 21 otuma aro 20 nismi pori thangke nugo aro sawo cobra jibuk phepu bai srai besa se thanglayana musui besa bai musa sial borok se thanglayana omai gesaw mane age je iden thaiblang bo om haine aro
mosa bahasa naik kiri ba cibuk bis ganang kiri jodoh kaha piaba adon sumsok klaiman iya gulosi bebak ne serai jagai omohai nature serai jagu bayi oke oke bon iya gulo temang nai aro Jisu Kristo bo hawo yapri do painai bai tisai tlangjak ne robo pai ge bo pro pai boro ongka painai Mount of Olives hathayo bo nokawi painai nisa inge haini hai kibul tanglai pisnai tak 7 bosor kosto tek ni pila bukhago tamang nai aro antichrist bo ang pilang sakang raja sanai bono singhasana asok nai nga pila sakang ke dalal khaksang ma tobonai beba guino thasa khlai khaksang mahai phunu phene srasani bagi tabung nai sengsar urumuru teibu urumuru nai coba nanglai tongu hai nglai tongu toma sama bo abono jisu phaibani yagulo jisu no goroke klang thamani yagulo bo khaksang ma tubui ro painai o sengsar tabo khaksang ma kri nai ni je jaga phanu walaija bulaija toklaija omhai coba mang nglai tong piaba apro soitan u antichrist bo khaksang ma to fini srasani bagi si piaba ge u sengsar bu kaisa government nai takto kwangma government tongu apro kaisa government nai o sing revelation kaham kenobo ke boni yagulo tamang nai te khaksa bisiwo ke apro ke belai kana kosto tek to masinai tamanle bo antichrist apro sak no phunuk sinai bo swabu bo se soitan bono jotono sibai sinai nige boni pore bo jotono no 666 rowani nai nai o number ro yake bible so byPastor phali bumaya o jeng bible verse rok ang phunuk dia agero go busrang bai kaba nero naiman ke ang seminar go barban rojak tong ke boni yagulo tumang nai armageddon no bebak ne armageddon boro obo israelo bebak ne kuthung lai aro choba ngai o 7 year tribulation painai ge 7 year tribulation paimani yagulo tama soitan bo soitan hajar bosori bagi bo tamang nai bottomless pit tolawo khawi yakya khawi koklai rojak nai bo mungsang malia bo lule malia kaitor bono yakya khawi pha kerike khawi koksongwi ronai obono bottomless pit ni english okay ho ge millennium kingdom sengchinai millennium kingdom o je jodono mane kaitor iden thaibilengo puila adam song pap khaya sani snama hainai koisa apro tamanai femlok nai bekrikha tamanle soitan sikhaja ge femlok nai krikha ge aro tamang nai aro jodono mane haya krikhang sinai sumso krikhang sinai aro omai ke tong tho ke bebag ne perfect bebag ne nai ge tabok 7 year tribulation thana pisnai 7 year tribulation tamo je christ je kubu ke bono poito khlainai rok jisu bai tisai tlangjak rok tumang nai boro aro jisu kristoni bible sawo mera busani kaile pada wo tongwinai kaile pada wo mazak tongwinai kaile pada mane tabu kaile pada mane nang seng aro tong thogui tongwinai kaile pada wo to borok tong thoglai haye deba ge tong thoglai nge bible sawo jeng ke boni kina bonke chini samri ketal tabok samri ketal be hazu ketal kaile ma jorawo tama bale kan tong thoglai haye deba ge omo haine boroni chini bukhabe jeng tong thogui tongnai jeng chini subrai jisu christ bai jeng malai tongnai mane aro tamane kina ketal bai samri ketal ni halo tamane bowiro tamane male hazu ketal bible sawo christian rok hazu ketal jisu christ onke tamane kaijak nai u samri ketal nge tabok jeng nai ne kan ke sengsaro buhibai busaini relation nai ne kan ke
bohai close kap bekam malai jak obahai te relation kri buma by besa bupa by besa pana asa close kri hai pana bohai by besa ke kaisa hongjag ke omo haino sawone bagino taw जों Kristo by kaisa Kristo by जों tansa ke tongwi sinai ni homoni mol brum brum जों bowai baksa जों tongwi sinai ke okay bujibai kana gaponi yagulong ke tama Millennium Kingdom bai mani yagulong ke srasani bagai soitan khengai rojak nai ke u srasani khengai rojak ma jorawono bo haino borok thungui kaitoni against so basawani nai pine hai bana boni yagulo bo jora malia bono omo hai sujug rojak lia kaitor bono morkeo kiklai ronai ke bono poitok mane boni loge tongnai kristono poitok khlai arogo borok morkeo no soginai ke kaitorbai kaitor jotono borok no bus thungui je bono poitok khlai aro borok morki kiklai rojak nai mol brum brum ni bagi ke bono poitok khlai nai borok rongke borok mol brum brum ni bagi sukno hawo tonginai omo haino tabok tikaisa smai kesa haini hai kibil thanglai bisnai smai kesa ni jorawo 70 weeks Danielo prophesy Danielo tomanai cox hazak dong diarini khukti Daniel diarini bisikti cox hazak dong bono bahai ingnai bono kisisa ang sasina haini hai age of conscience okay ozarawo जों खारिखमानि मल बनि परे जिसु फायनि सिगां तमांनाय गोबांमा आं नमासे हानि गसेनाय दंनाय गे गोबांमा तमांनाय पद्रे पद जबा फायनाय पलुशन बारायनाय बांला कतर फायनाय बांला कतर फायरक नाय मियाफ्रो से जापानाव फायोका सुनामि बिसोर बरफ थैयोका सामाया बनि सिगां एमो फायजाक Middle East country wo omahai engke jeng mathai 24 lo naikin nuknai paithani molo tuma ngnai na Israel rok kipili painai Israel rok krak deso ngnai gatabuk ngnai di Israel rok bus krak borok 1947 roko se borok buni sai tola 1948 14 me borok independent man okay Jesu Christo painai Tabane Jesu Christo paini kasogru ke antichrist bo chengnai Jesu Christo paimani loge na bo talamang khaksang ma to bo wisra sani bagi borok no thungnai ke bo bono jodon khulumani chengbainai ke omahai kena ulo tamangnai u 7-year tribulation aro 3.5 bosor 7 seal 7 trumpet ke tamanai Jews rokni ba Israel rokni mondir bo tangjak nai in Israel rokni tabuk mondir krei borok tamanai 70 AD war Roman ni raja bai borok Jerusalem ni temple sokmoy rojaka boni pore koisa tangyako nge temple ni rokmoi tomar baina pilas kang sebatang Solomon raja Solomon nge boni sai sekang sengnugo haseng khongo kaitor dage mane mosino nirok rini nok tangai aro ano yapardi moi rathau yapardi boni yagulo Solomon o mondir tangka boni pore bobo 606 sebai rojaka Babylonir raja bai nge ulo sebat tangpi kya bono Jerubabel tangka o omono Solomon ni temple no pura baisoplia haibana pura okni baikha uloke Jerubabel tangpai pikya engke 70 AD wongke utangmani abo completely kaisa ipana box sajak kerikya engke tabuk jora tangjagya kho haibana Bible sawo salsa tangjak pinai soitan arono u antichrist arono asoknai ge o third temple no hone nangsne bano engke dala
Khatung mato nai ge aro saro 3 bosoni paithak digi ge khorokni borok phai kokpir phainai sebabu kokpir phainai जों sure khisia haifan Bible ni mote yak Elijah yakeba Elijah by Mosi borok phai kokpir phainai omahai ge borok pirmani yagulo no Israel ni 1,44,000 borok Jisu Christoni no poito khlai borok butharjaknai haifan borokni phola chukna khaw sokinai the 7 seals manana cost of tekto kaitoni jolema ruklai rojaknai angke 7 trumpets o kaitoni jolema ni 7 balls angke jottoni sai u bisingo cost of tekto mane jottoni sai jolema ni kotorku angke soitan 666 mark narawani nangnai nainai jur khlaiyi angke 1,44,000 borok butharjaknai tomanle u 666 no borok nawani naya ngai haipana borok butharjaknai piaba u 666 no naya ngui no borok butharjaknai naya ngmabaina borok chukna hawa sokine ke boniya gulo belaikana cost of tekto ke ngai ke Israel ro aro ek bager tin tomanai 3 bager 1 bag borok trinai butharjaknai haipana tei omono tei 2 bag no kaito borok no phiok nai tomanle tomanai olive hathai no sekak nai aro bising Israel lok hawi borok yok nai anga u yok nai rok no borok mo millennium kingdom wo borok khanai get ang tepun sakamo soitan ke 7-year tribulation ba 7 bosor cost of tekto paimani yagulo soitan yak khawi khiklai rozang te boni mungsa phang kri ki haibana millennium kingdom ni pai to yo te se phyo goi rozak nai ge bo bus thungjak sinai kaitorbai ke mor ki khiklai rozak sinai je poito khlaine borok no ke chukna ha sogine get Daniel obo o kok sajak tongo Daniel chapter 9 verse 24 ni simi 9 ikhanke u pai thak ni tomanai 70 weeks ni kok sajak tongo 70 weeks manana kaisa weeks nke kaisa boso kaisa bisi kaisa ni nke 70 weeks 69 weeks paikya nke Jisu Christo omono chung 9 ikhanke 70 weeks bokro ni simi u kok sajak tong 70 weeks de sajak tongo jepro tomanai ata sexas bo raja zamani bo dikri isu klaimani jorani simi sing Nehemia wo okok no ma Nehemia wo nge apro ni simi no ul amol 69 weeks nge 69 weeks so nge nang Daniel por in application ogo Daniel chapter 9 verse 24 ni simi 27 jora boni bororokni bagai masaya ratharjak nai nge 69 weeks boroni calendar mote hisab khaini kha keno Jisu Christo thuimani je jorao thuye aprobo no o ata success de decree mane chithi ro homani amorok no mondir tangphiwani nei aproni simin lekhaini kha ke ঠিক 1 বছর kaisa week o kaisa বছর ke lekhala hanke 69 weeks omai kena klayo mane 69 dabo bono kaisa week kaisa bosor keseng hisab khlaila hanke je expert rok hisab khaimani azora ono thik kalai phai Jisu thimani inge tabo tei kaisa week tongko tei kaisa week mane 70th week 70th week 69 ke paila ge 70 tei kaisa week abronke Daniel bonon nu holia upai thakni bikasaro church ni mall yakaba kharyok mani mall pai u 7 bosor tekto kosto obosopani last week
last week mane kaisa week mane tabo sapta kaisa okay sapta kaisa abo kaisa din bo ek bosor omai ke hisab tabo bere busbe ka samaya tabo u paithakni week abo jisu Kristo phaimani loge no jengnai tamane male bible sawo u last week yakaba 69 week obo Israel rokni bagisi neisa Daniel chapter 9 verse 24 pore nekhe nuknai obo Israel rokni bagai jotoni bagiya Israel rokni bagai okay u 70 weeks bo Israel rokni bagai actually 69 weeks obo kok samani na pilas kan ni chimena obo Israel rokni bagai kok samani ngeseng nerok Daniel chapter 9 verse 24 ang portion ki chebono chapter 9 verse 24 or haini show norok ni borok rokte hati bar snichi jora nini borok rokte nini kathar kamiyung no samang chayarok no pairunani sumsok no sokomor nani hamyano susanani molbrum tongflainai soy busno tubunani phunuk mung bai diari no sil bunani tei kathar kuko kok lui chong thar chongnani abo nini borok norok ni borok rok niso get verse 23 nang kaitoni thani surina chengkhe abo kaitoni thani sogui kha te ang nono abono sanani bagi se phayo kaito nono belai ke hamjago aboni bagi ang samani kok bai imang ni kokno kaham ke kaisomoi khanadi norok ni borok rok tabok Daniel no samani norok ni borok rok mane na Israel no ke obok ukok obo tabok 24 ni 27 jora pori kanke obo je samani obo Israel ni kok okay 25 ang pori chana aboni bagai kaham ke sawi mandi te siri Jerusalem o tangphainani bagai dagi jak mani jorani simi kaitoni chongjak habugra sokphai yasak jora hati barsani layui te hati bardok chinui layui thangnai abo paike Jerusalem ni lampra rok te huijak lama rok te waisa swnamgjak nai tamoke apro belai jora hamya ngai inai diorot verse 25 nugo abo ni bagai kaham ke sawi mandi te sidi Jerusalem mo tangphinani bagai dagi jak mani Jerusalem o tangphinani bagai dagi jak mani jora simi bopro boni mondir sabai jak mani apro bopro tangja angte pun saga Nebuchadnezzar abono sabai kya 606 BC bo enge boro uloke Nehemia o sungnugo borok no tamana ata success bo o Jerubabel no omo tangmani bagai mondir no tangmani bagai dagi mani mana na borok sanai kya enge taw ata success boroka okay nerok tangi man kha nei chithi issue khlai kya aproni simi ni chau or jang ka ken lu get verse 26 hati bar dok sinui lamani ulo kaitoni a chongjak borok rok buthar jak nai tei bini mungsa phano tongruglak tei borok ni bugra phaina nei phaiui kamiyong tei noktharno sokmonani abo tui kotor phaima bai phainai paithago choba nanglainai tei komorui painai bo hati barsa jora borok kabang ma bai krak ke kok khalainai piaba aboni jora khaksa laike bo yapar mungrok tei barokma rokno muthaknai selengma singsa manei rok jotoni sakao sokpainai komornai jora sokpai yasak abo hai tongnai oro bo moira tharmano muthaknai ge ang Bible verse kabang najaglia haibano ang orono poreka phunuka geseng nugu boro
revelation 우승 누구 력 보리 내면은 우kok록 배번 사작도 그 정답복 벌어져라고 정답복 어로 바이트 뜨이 그 지수 크리스토 뭐 ini bono tisait lang nga poito klaini roke oro hali je poito klaya tisait lang jagiaro oro hanai nga oro ha khamanene kosto te to oro gentile rok mo thangjagia Israel dok hani bororok simisi mo thangjaknai 1,44,000 borok ni bising nga borok bo tharjaknai tamane mala aro borok 660 number rojaknai abo kri pai bumaya phali bumaya nga tabon seng bono nugui tongo age 20 bosoni skang Google Pay GPay Paytm rok chung sa sia hai bono tabok seng nugui tongo abono bororok tei bu narik tamane mala bangtini bagi bu walaiwa nanglia nga tamanai rang butuya nanglia nang ai mobile tikes pailang tag tag mobile kri borok kes kri kya hai bla do pararok gisa bura berisir tongo hai bono tag te koik bosok poren ke jotoni yago nang nai hay deba teman nang bosara se solai malia bebak bain link khai pu hai khai pu nang bank kholago ni kan nang sinai oi nang sinai ga bebak nang gesen omorok sung nugui dong ga obone bising tei sung tabok tama wan sugi ba bible ni ko bebak nang gi dong ke jeng 7-year tribulation chok phai nai ga bono na hoi nei kan kana jeng saimana jeng jisu kristo daitine kipil nai okay jeng phari pori laina u omni mondir tangoni nehemi ata success bo omo issue khaimani decree issue khaimani ang pori Nehemiah chapter 1 chapter 2 sorry chapter 2 Nehemiah Jerusalem thangmani okay oro verse 1 by 2 At the success habugra chamani bisi neijini nisan talo bini bus kango chuak tubui phaikya ang chuak nawi habugra no rukha ang sekang waisya phano mukhang kosom ungyakho o Nehemiah ke raja no chok khanai abbiarar English weke kabbiarar verse 2 hake habugra ano hai nei sungkha tamo ungei nini mukhang asik kosom ke nuksla nang lum yanabla abo mungsa buya bukhawo dukhu nangmase hake ang belai kirika tamana raja ni buskango mukhang kosom maro ke phale hangke raja saje angke buthapan paijana han bagi bo kirika neijo verse 3 ang habugra no hai nei saka habugra molbrum brum kathang tongthung chuchu song phobjak mane kami yong bai klai te abono duklam rok horbai sogui sokmo jakbai tutui bahai ani mukhang somya ngai hake habugra anon nung tamonai nei saka ang chukhani kaitoni thani suri sanka hake ang habugra no hai nei saka tumungno habugra lonke teinini seleng no bukha purjake ano ani chuchu song phobjak mani ha judani kamiyung no rohod kamiyung rohodi hake ang abono tisa phiri manana go Jerusalem kebaino tisawani bagi bosanka hani bagi na ani borok ro tongmani baijak mondirok baijak kamiyung ro tokrujak baikyang khaksangi tongsinai baikyang munigi tongmasinai mukhang kupur ke tongmasinai nisa ge aprono borok o after success bo dagika verse 8 pia habugra bolong muruknai asap nobo koktun suihordi hake bo anon nok tharni bagai tei kamiyung chok dewal ni bagai pia ang tongnan nok ni bagai bufang runani hake ang sanmani bebak no habugra rugana rugana kha tamni hunba kaitor ani loge tongo abro bo samani no
bo tamanai bo dagi kha khlai di nei ge bo dagi mani kopro aro sao at the success bo 20 বছর রাজা সামনি জরাও ge oroni itihas ni mote nai ni khanke 14 March BC 445 okay moi to nagdi 14 March BC 445 14 March 445 BC wo udage mani ge abono apro ni simino u 70 weeks chengmani but je Daniel 70 weeks ini samani apro ni simino 70 weeks lekhai phaijago okay apro ni simi lekhai phai ke tama busuklai weeks udo sabta kaisa okay u salsa bisi sa romjago okay hake hisab khlai ke 490 বছর kalai মানে 69 weeks 490 বছর okay ogono Daniel chapter 9 verse 25 o kok samani 69 weeks paithanga okay 70 weeks মানে 490 বছর sorry okay 69 weeks 70 weeks nke 490 বছর okay 69 weeks okay 483 hable 483 tei 7 বছর ba baki dongko okay जों kaham kena siwi manka jefro Jisu Kristo asai ratharjak payo thik bo ratharjak bo thrimani jorawo busu 483 445 BC ni simi romoi 32 AD wonke bo মানে হিসাব খাই নাই খানকে বুঝছে 483 years দিন বাই হিসাব খাই খানকে 1,73,880 দিন 1,73,880 days borok je Jerusalem no tangdi nei dage mani chimi lekhai pai kyanke ge tabok boroni কিন্তু borokni calendar chini haya 365 ya borokni ke 360 din borokni calendar talno his lekhawisi senghai talno naisi borok lekhaw okay talbrung no borokni 30 days get 7-year tribulation u 7-year tribulation ke tikaisha sapta ba week tongruk mani 69 weeks ke paikya 70 weeks paithagni sapta tongkho ge obono o nangphainai jisu phaimani yagulo tomani mala obo jews ni bage nge u jews ni kacharo tabo gentile rok ni mod khairok mani mod ke hani hai o jorawo khorok nei borok bo kokpir phainai bo kokpir ma baina Jews ro borok bukhaki pilnai Revelation chapter 12 verse 6 of kokso chapter 12 verse 6 o kokso phari sangale ne bonu isa pore naisyo Revelation chapter 12 verse 6 ang porbana a brima hasing panthoro garei thangka aro kaitor bini bagi tongthai snamka bo aro nokha sal 1260 jora naiwi tongjak nai sorry ang 11 is
Maya. Sini humani ang kisah mongka. Anyway, korok nei borok phai kok jisuno nerok butharmani bono masaya nei kok pir phainai habubai borok borok srai ke busima bai jisu kristono yasaknai. Okay, 663 number no nadi hunjak pono borok naya ngoni nai okay borok butharjaknai. Okay, asik no tini ni bagai pai surinai. Bogra kaito no hambai ro nungsung no naikini klayei asik jora kam kreng tong romani bagai tebo kuthuk kok no busiro no phan ro ne bai kaito nin thani hambai. Ani hai jora no yaparo bukra jisu no surisa. Amen. Blackboard rock pai khai phunuk bang hangti kisa busiro ma kama hai pana nakadi an ro blackboard rock kurini bagai khai malia buskang ni san logo jora rokha kaitor jora rokha ba khalai legena ke nerok ni jodi singjak nai ro tongkha ke singma ke jotonon hambai haini hai